biasa sekali sambutannya ya buat KBRT. Mudah-mudahan yang disampaikan Bunda Ezi selalu jaya KBRT untuk tahun 2022 sampai akhir hayat nanti. Baik, Bapak dan Ibu, bunda-bunda, mama-mama nan tacinto, kita lanjut dengan acara berikutnya, yaitunyo sambutan dari perwakilan niniak mamak se-Sumatera Barat. Akan diwakili oleh mamak kito dari Sumatera, bukan ya, dari belahan ini Indonesia ini. Bukan Sumatera Barat, ini dari Siak, ya, udah ndak Sumatera Barat lagi. Sudah masuk Kepulauan Riau, ya. Kita panggil mamak kita, Al Paten. Wah, di sini ada mamak kita Al Paten, memang paten sekali. Rambut mamak mana, Mak? Memikirkan KBRC kali ya, Mak. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Ketua DPP Indonesia, Mamak Ariando. Yang saya hormati mamak-mamak, bundo kanduang, kamanakan, adiak, rang sumando KBRC Provinsi Sumbar, Sumatera Barat. Yang saya hormati DPD Padang Pariaman, DPD Kabupaten Solok, DPD Painan, DPD Lubuk Basung, dan DPD-DPD lain yang ado di Sumatera Barat. Saya menompang doa kepado bundo yang buka acara tadi, saya langsung ke acara aja. Kalau di Siak, alhamdulillah, ambo yang mewakili Siak, kalau di Siak ado KBRC 700 KK kami sadonyo di Kabupaten Siak. Terdiri dari tigo balai kecamatan, Kandis, Minas, Perawang, Dayun, Menpora, Siak, Kerinci Kanan, Mandau, pokoknya ada 13 kecamatan. Kami semuanya 700 KK. Yang ingin masuk KBRC Kabupaten Siak cukup banyak. Tapi kami harus memilih, memang betul badunsanak, baru kami masukkan. Kalau tidak badunsanak, kalau inyo malapeh baban, kami ndak masuk. Kadang urang awak tu, apolai Piaman, kalau malapeh baban, nyo masuk. Tapi kalau lasek baban, nyo kalua lai. Ndak tibo-tibo lai tu. Itu urang Piaman tu, bodoh. Jadi, kami memang bapiliah-piliah. Jadi, dek ado KBRC ko lah, kami di Siak itu memang taraso badunsanak. Ambo sandiri taraso badunsanak. Sajak dibentuk KBRC 2018 dari Mamak Rando, DPD Dumai, DPD Siak, DPD Bengkalis, DPD Pekanbaru, DPW. Sekarang Kabupaten Pekanbaru, Kabupaten Provinsi Riau udah ada DPD KBRC, DPD KBRC. Jadi, kami dah 3 tahun di Siak, pertama terbentuk baru 15 orang aja. Ketua, wakil, bendahara, niniak mamak. Tapi kami yakin KBRC ini Kabupaten Siak pasti maju. Jadi kami adalah program-program yang di KBRC itu utusan dari Mamak Rando ka ambo titip modeko-modeko, alhamdulillah ambo jalankan sampai kini KBRC Kabupaten Siak terdepan dari suku-suku yang ado di Kabupaten Siak dan organisasi-organisasi yang ado di Kabupaten Siak, ya, di PKDP, IKLA, Gonjong Limo, KBRC yang paling mantap di Kabupaten Siak. Jadi yang kemarin pas pemilihan bupati, kini bupati itu anak urang KBRC, Alfedri, kami yang menyokong di KBRC. Yang dari DPD RI, Doktor Misarti, itu anak dari orang Caniago. Sekarang dia duduk di DPD RI, utusan Riau. Jadi, kalau KBRC di Siak, alhamdulillah. Nan kaduo, kami di Siak itu, kami adokan main julo-julo. Jadi, tiok yang masuak julo-julo, 50.000. Yang ado arisan julo-julo, kalau seandainyo inyo baralek, yang masuak arisan baralek ko, inyo manarimo. Kebetulan kami ado 175 yang masuak arisan baralek. Tiok baralek yang masuak arisan baralek tu dapek bantuan dari KBRC 8.500.000. Jadi, di KBRC tu memang kami badunsanak, memang betul badunsanak. Nan kaduo, kalau seandainyo ado dunsanak awak yang betul-betul miskin, kemarin kami di Siak ada orang gasik asal dari Solok. Kebetulan warungnya itu tidak layak huni, memang jorok kali. Jadi, saya adakanlah pertemuan sama niniak mamak, sama pengurus, bagaimana bagusnya kami ada patungan, dapat duit tu 3 juta lebih, kami gotong royong membentuk warung itu, sekarang alhamdulillah udah ada hasil. Sekarang bundo kanduang tu udah bisa duduk, Pak Camat di warungnya, penghulu. Jadi, sejak itulah bundo itu bisalah menghasilkan 200, 300 per hari. Jadi, kemarin ada juga anak dari Zulbadri, baru masuk KBRC Kabupaten Siak, baru dua kali pertemuan, meninggal. Orang Pasisia, Painan. Istrinya orang Painan, suaminya orang Painan. Jadi, pas meninggal itu, meninggalkan anak dua. Yang satu umurnya 4 tahun, yang satu 7 tahun. Kalau rumahnya, kalau tatengok, manangis tatengoknya. Kalau kehidupannya cuma dapat duit sebulan tu 300.000. Jadi, saya panggillah mamak-mamak, pengurus, di mana anak ini. Jadi, kami ada dapat kata sepakat, kita bantu tiap bulan. Tiap bulan dapat duit kami bantu untuk anak yatim ini, ada 2 juta, ada juta setengah, 1 juta setengah. Sekarang baru kira 1 tahun baru tabungan anak yatim ini udah 16 juta. Anak ini yang punya, 16 juta tabungannya. Jadi, untuk ke depannya dia udah bisa untuk sekolah anaknya ke SMP. Jadi, itulah kami di Kabupaten Siak itu memang terasa badunsanak. Ambo sendiri taraso, ambo sendiri yang sampai Mak Nando tadi, ambo memang yo tak pernah ambo ka Dumai, tak pernah ka Bangkinang, tak pernah. Kebetulan anak saya koas di Bangkinang, di Dumai, saya telepon ketua KBRC Dumai, dia yang semuanya nanggung, kita bayar duit nggak mau. Tempat kos anak, dia yang bayar semuanya. Sampai di Bangkinang, saya telepon juga, kebetulan ketua KBRC Bangkinang nomor 2 di Rumah Sakit Umum Bangkinang. Begitulah KBRC di Riau itu. Jadi, saya pun heran pado Pariaman, Mamak Epi. Padahal Mamak Epi tu mamak ambo tu. Sadang ambo urang rantau bisa KBRC ka kompak, kenapa di Pariaman tidak gitu. Jadi tanda pertanyaan saya gitu. Jadi ke depannya kalau dapat orang Pariaman ni bersatu. Sebab di Pariaman ni Caniago yang paling banyak. Tumpukkan Caniago Padang Pariaman. Bisa-bisa nanti anggota dewan bisa masuk tiga nanti ke depannya. Jadi, Mamak Epi bajanji ka Mamak Ketua 15 hari pengurus terbentuk. Jadi, terima kasih. Itu yang saya sampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.